Yeah, people, so today we deh inna town again with another episode of Baker, man, a Baker. Finish the lyrics or get money. The song weh we a use is Wait, man, wait, man. Thank you guys for, hold on, 60K subscribers. Probably 70K soon. Oh, and this video was sponsored by Bridge Official. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Peep the drip. Peep the drip. Make sure to click the link in the description. Oh, oh. White shirt, yeah? It's a white shirt. Nobody can tell me nothing in the description. A white shirt, no? Yeah, man, a white shirt. It's a white shirt. So watch out, people. If you don't want the expression tees, click the link, Bridge Official. Yeah. Make sure to buy the merch. Yeah. Dem sponsor the video and dem make money and give enough today. Yeah. So watch out, people. Anthony Joe. Coming around with people. Big up. Big up President Guava. Fi the visuals. Go over to film channel, in the description too. Watch out now. We're gone, you know, my friend. Gone. Really blazing him 'cause it's OTP, dog. Ready now? Yo, where money there? The life, man. All right. Ready now? Yeah, people, so today we deh with Times. Times 2.0. Currently have Can't glance out I do. Can't tell you. COVID. Just make you be aware, so. Man, courtesy, put on your mask, put on your mask, put on your mask. All right, watch out now. People, so today we a do finish the lyrics. Or get money. Yeah, a money we a give or punish. Money, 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 money. If you don't get the song, if you don't get the song, Make it go on like mi frozen now, brother. You see me? That now make it go on. You say you have COVID-18. Yeah, 20. Yo, yo, watch out. See song, boy, happy, no, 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 no. Buy, yeah. Buy, Biggs Dan. Biggs Dan. Yeah. Finish the lyrics. Watch out now. Rolex pon wrist, it a bust down. Come on, man. The girl a so cocky, but mi have no funds. Yeah. Yeah. Fat bim bim, fat bim bim. Fat bim bim park up a gate front. Yeah. Come on, come on. Man, I laugh, daddy. Catch the last part. Come on, come on. Watch your style. Big spliff fully chip, you know we rich. Yeah. Pass the brick, make mi fling it pon a likkle bitch. Hey. Yeah, it's like my brain fog after the point, the dog. If brain fog. Your brain what? On to the next. Finish the lyrics, sis. You don't even get the money, youth. Yeah, people, so today we deh with I'm Rice Pit. Where the pop? Hold on, hold it, hold it, hold it. 15. Hey, not your voice that, dog. Say it, say it, say it, say it. A Baker, man, a Baker. Yo! Ah, so today we a do finish the lyrics or get money or punish. 'Cause if we get it wrong, we a use is one Big Stan. Watch your style, yeah. Yeah. Go on now, now. Are you gonna start again? Rolex pon mi wrist, it a bust down. We say a girl or something, yeah, she custom. Yeah. Man, I make it. Boy, haffi. Watch the style, big split. Run done. Bombard. The man must even. This nigga tryna play with me, I ain't got no game. Hey, we got play flames. Running up with a Glock with a top. Hey, it hit me on his head top with a bop. Hold on, hold on. Oh, oh, wait, oh, wait, oh, wait. Yes, dog. Say, say. Ooh. Hey! All right, all right. So watch out, people. Yeah, people, so today we deh with Tiana. Tiana. Yeah. Yeah, so today we a go do finish the lyrics or get money. The song we a use, one Big Stan, watch your style. Watch your style and what's up. Rolex pon mi wrist, it a bust down. Oh, you go again. Rolex pon mi wrist, it a bust down. Bust down. Mi nah remember, mi nah. Man a make money fast, chop no funds. Fat bin, remember? From front. Yeah. Sell mi a big bag with a magnum. Yeah. Link up mi dog dem pon the back road. Hey. Mi kill drum, and mi buy a so. Yeah. Boy, haffi. Yeah. Yeah. Watch your style, big split, fully chip, you know we rich. Watch the brick, go fling it pon the pretty little bitch. Yeah, finish it, finish it, finish it, finish it. Watch a girl, my youth, and she want fi suck mi dick. Go on, man. And we? And we? Remember. Yeah, people, so. She deserve the five bills. You don't think she deserve the five bills? She deserve it. No, we a give her five bills, you know. Give her five bills, a lie. I be a 100 dollar off, you know. Want 100 dollar dem? Yeah. You say you want 100 dollar dem? Zoom up the camera, man. Zoom up the camera. Count it out in front of dem. Count it out. Before we hear seh a lie. I want to know, people, on to the next. This video was sponsored by Bridge. Bridge. Him mek I give away funds dem, yuh know. This is a white. This is a white shirt. Yeah. So, watch out, people, on to the next one. Yeah, people, so today we deh with. Tell mi name. Yuh know, ISIS. ISIS. So today we a play finish the lyrics and get money. So watch out. We a use one mix dance song. Watch it style. So watch out now. Rolex pon mi wrist, it a bust down. 500 milligram just bust down. Yeah. What up, what up? Continue now. Yuh know dem a just come. Hey. Wells Fargo. Alright, alright, alright. Continue, continue. Weh seh, weh seh? Bwoy haffi. Bwoy haffi drop from we Glock. Touchdown. Yeah. What? Weh seh that? Do mi piece more when mi see wah a gwaan. Watch his style, big spliff, fully chipping over rich. Watch his style, big spliff, yuh know we rich. Alright, mi father, man. Alright, mi father, man. Alright, mi father, man. Yuh don't ever get it still, yuh know. Watch out, people. Alright, to the next. How that song deh name? Yeah, people, so today we deh with. One Legion. Him said one, man. Oh? Him said one, him said one. Him said, a dat him pon IG? TikTok. TikTok, him said one. Today we play finish the lyrics and get punished. Punish. Use one big dang tune. Watch it. You ready now? Style. Big spliff. Watch his style, big spliff, fully chipping, know we rich. Boss a Rick, mama fling it pon the pretty little bitch. Watch a girl, man, you, 'cause she want fi suck mi. And we lock it on, dog, get the man, be one away. A try violate and the Glock, yuh know, we chip. And the money weh we flip, it can feed your family. Pon mi wrist, it colder than the ice inna mi fridge. I fi go for my goal, kick it like a burrito. Mi style tough, dog, just call it concrete. A class pon we feet, 30 grand feet. Straight on mi Hilfiger, none of mi gears dem no cheap. Hey. And your girl see the pre and now she want beat one dem. My Hey, alright, alright, alright. It's like you want continue. You want continue? 'Cause you win the five bills already, you can continue if you want. Continue, continue. That's how mi deh now. Alright, just bust him pon the five bills. 'Cause we nah change right now. Nah change right now. You think, 'cause technically speaking, based on you take care. Man, so see it now. See it, a you that, yuh know, my friend. Can go buy it. Take a picture, take a picture, take a picture. Mi shake your hand, sir. How you go? One up. Alright, alright. So, this video was sponsored by Bridge. Click the link in the description fi get your bad shirt. Yeah. Watch out, watch out. Peep the drip, peep the drip, peep the drip. The bag already. Mad. The bridge will make you cross waters. So, on to the next. Finish the lyrics, sis. Yeah, people, so today we deh with Pinky. Can't take off your mask and see your face. Pinky. Alright, watch out now. So today we a do finish the lyrics or get money. So watch your style. We a use it. One big stand. Yeah, song bwoy haffi sing. So start so off, my father. Rolex pon mi wrist, it a bust down. No, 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 you have to do it from this up. One again. Rolex pon mi wrist, it a bust down. Oh, yeah, get that. Like a custom. Well, a man a mek him money fast, chop. No funds. Why unu put mi pon it? Fat bim bim park up a gate front. Mi sell couple chop. Why style big? Watch out. Why style big spliff fully chipping? Now we rich fast big. Yeah. We said if I pretty little my girl, why catch you up? Yeah, people, she failed to do so, so no, no, punishment, man. Punishment. You have to go wheel out here and the rest. Zoom up the camera. Warm up the spot. Aye, ah. Aye, other one deh feel, other one deh feel. Hot. All right, that is it. So on to the next. Finish the lyrics, sis. Hey, grr, ba bang bang, bo ba bang, bong bang, bong bang bang. It's gonna be alright. Grr, ba bang, bong bang bang. It's gonna be alright. Grr, ba bang, bong bang bang. Yo, get up now, dry your eyes. So sad, that's why you cry. Be an eagle, you can fly. Once you're alive, it's worth a try. Tomorrow may come like today, but it will be gone like yesterday. Tears we cry may not be the last one. So just send me to sing you this. It a go be alright. Ba bang, boom, bang, bang. It's gonna be alright. Ba bang, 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 bang. It's gonna be alright. If you a watch this, OTP TV. Ba bang, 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 bang. OTP TV. Ba bang, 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 bang. OTP TV. OTP TV. OTP TV. Turn on your ba bang bang. Turn it on and watch we. Yeah, yeah, yeah. From di gyal dem look pon mi, dem tell.